Bon tardi, mi nòmber ta Shahaira Loefstok, mi ta beheerconsulent di FCCA. Mi ta den e kaso aki pa e team di Pariba. Pariba ta desde Pos Chikito te San Nicolas. Ok, e evento di awe ta un ta Summer Fun. Evento aki ku nos tin manera nos a splika nos ta purba aktivá voluntarionan den bario pa nan organisá kosnan pa bario. So nan t'ei den bario, nan ta skucha kiko e bario ke i esei nos kier integrá tambe den e barionan. Dus ku e habitantenan ta ta sinti nan mas gelinkt na nan bario, mas konektá. I tambe manera e evento djawe ta voluntarionan mes a hinka esaki den otro. Esaki ta loke nos ta kier a logra, ku e ta bira un aktividat di nan. I manera nos por wak tin ta un veld, un un kompleks ku tin hopi tempu inaktivo. Awe, despues ku esaki a wòrdu hasi limpi, nan a disidí ku nan ta organis'é aki, anto pa purba aktiv'é i tambe pa Posibelmente den futuro hopi kosnan positivo por sigui tuma lugar riba e veld aki. Bon tardi, mi nomber ta Rosaria Brown, mi konosí komo Saya. Mi tin un tempo par di añasnan kaba ta hasiendo aktividat pa e muchanan den diferente bario huntu ku FCCA varios biaha. Aktualmente e dul di esaki ta ku e bia aki nos kier a hasi un aktividat den Mabon. Varios bia nos ta hasiendo hopi aktividat den San Nicolas, den Village, den Doveis. So nos a kis Mabon e bia aki pa duna e oportunidat pa aktividat. E dul ta eigenlijk huntu ku FCCA. FCCA tur aña, tur ora sa hasi hopi kosnan den muchanan. So ademas di djis kobra hür ku e sorti kosnan, nan semper tin algu un banda pa pone pa asuntu sosial, pa e barionan, tambe pa aktividat. Anto nan tin añas hasiendo hopi aktividat pa diferente barionan. I kon bo ta sinti ku e resultado awe? Wèl, e resultado manera mi ta wak, nos tin hopi mucha, e gruponan ta hopi, pasobra eigenlijk nos tin muchanan di San Nicolas, Tovuis, Juana Morto, Village, nos tin ku Rakabai Zuid, so nos tin di diferente parti for den bario ku a bin huntu ku esunnan di Mabon. Dus, manera mi ta wak, e ta zover zo goed, mi sa ku e ta bai ta un resultado hopi bon i nos a spera djis tòg un tiki mas di e bario di Mabon, pero loke ta esunnan di pariba, nos tin tur nos muchanan di pariba. Bon tardi, ami ta Amalia Maduro, mi ta representá akinan di Mabon Kabel. Ta mi promé biaha pa eksperensiá un evento asina grandi akinan, ki den den Mabon Kabel. Mi ta masha kontento pa e aktividat akinan. Esaki ta bon, danki pa laga mi bin kinan. I love to play, it's so fun over here. Awe tabata un bon dia, nos hungando y danki pa bin, danki pa mi bin akinan hunga. Hopi hopi wega.